LEGAR zay tsy midika antsika miadiky isaraka tsy isaka antsika maloky anao nda hitondra entigna mody tsy karanjagny atao fitiavagna izy mila fandeferagna mafe tsika rofa olobe tokony fagnanatre tsy zara jiaby mise passé ataonao mpiakatra degré nazananao samy misy defo kofa disy tokony fognao nazananao samy misy defo karanjagny fitiavagna mila manetry tegna malefitra malefitra agnaty tokantrano vadinao izy ko miaozatra aza atao raha ialagna aminazy izy nasarô tindra aza atao raha ampisarake ko tsy magnanjagny izy anao mangalahondra ko tsy saropiaro izy anao mangalahondra na impiranao isolovade fa karanjagny fô jiabe tokantrano tsy maintsy misy ade fô aza misarake ya ela aza misarake ola aza misarake karanjagny fitiavagna mila manetry tegna malefitra malefitra agnaty tokantrano Tianton et Kerekzenger, c'est Rosie Production, le prince de la mélodie.